Mae'r coed gan Gwenallt wedi'i rhannu yn 4.10. Nawr mae 12 o'r darnau yna yn gwpledu fel fyddech chi'n arfer gweld cwpled. 2 linell ar bwys ei gilydd a'r 2 yn odli. Mae un ohonyn nhw yn rhyw linell a hanner. Pam yna ddylai'r arabiaid hwythau godi yn Cairo ag Amman fforestydd o goed i gofio. Dwi'n cofio ag Amman ddim yn odli, ond dyna'r 2 linell sydd ar bwys ei gilydd. A wedyn mae yna un arall sydd yn llinell unigol. Llinell ar ei phen ei hunan yn dod bron yn union yng nghanol y gerdd. A gollwng y 2 fom niwclear ar y 2 dre yn Japan. Am fod y llinell yn sefyll ar ei phen ei hunan, mae'n tynnu llawer iawn o sylw at ei hunan. A mae'n llinell gwbl drawiadol, y bom niwclear, siwr o fod digwyddiad mwyaf erchyll y ddynoliaeth, allwn ni ddweud, yn sicr yr 18fed ganrif, ac ym mhermau rhyfela, roedd hwnna yn eiliad erchyll iawn, a byddai rhoi cymar at y llinell hwnna, siwr o fod yn amriodol. Mae'n gerdd negyddol iawn. Mae'n edrych ar yr ochr dywyll, cerdd sydd yn rhybyddio ni rhag erchyllderau rhyfel. A sylwch chi sawl peth sy'n cael ei roi yn y negydd. Mae'n clystyru'r pethau negyddol yma at ei gilydd yn ei rhestru nhw, heb fynwent, na bedd, na gwrn, a wedyn eto. Ac nid marmor, na gwenithfaen, na hyd yn oed yr angladdol yw. I chi cael rhyw deimlad eitha gormesol gyda'r holl na yma a nid sy'n dod dro ar ôl tro yn y gerdd. Mae hon yn gerdd i'r mathemategwyr, ac os ych chi'n hoffi rhifau fyddwch chi wrth eich bodd gyda'r gerdd yma. 6 miliwn, dyna sut mae'n agor. A wedyn mae yna bob math o rhifau, 2 fom, 2 dre. Ac wrth gwrs, mae'n cyfeirio wedyn at Calfaria, lle mae dyn ni 3 yn crogi, 2 croes, a wedyn 1. Pan mae'n sôn am 1, mae'n sôn am yr Iesu. Roedd Gwenallt yn fardd crefyddol, roedd e'n Gristion yn credu yn saff, ac felly mae yna arwyddocad arbennig iawn i'r 1 hwnnw nath fyw yr Efengil ar hyd i oes. Ystyriwch y cymal sy'n sôn am y marwolaethau'n aros. Mae'r gair aros fyna, i ni feruol yn defnyddio aros fel berf, ond mae'n nes at ansoddair fan hyn. Mae'r marwolaethau'r rhain yn mynd i aros, all ddim byd ddileu y 6 miliwn o farwolaethau a fi. Bod y coed yn newid i lliwiau gyda newid y tymhorau, does na ddim byd yn mynd i newid ar y ffaith bod yna 6 miliwn o bobl wedi cael eu lladd yn y rhyfel. Mae yna gyffelybiaeth ddiddorol gyda Gwenallt pan mae'n sôn am y coed yma fel cof golofnau byw. Nawr, mae hefyd yn cyferbynnu, achos mae cof golofn fel rheol yn rhywbeth wedi wneud mas o garreg, rhywbeth statig, solid, marw os licech chi. Ond mae'r coed yma wrth gwrs a gwreiddiau iddyn nhw, a maen nhw'n tyfu fel cof golofnau byw. A'r eironi sydd fan hyn yw bod y goeden yn fyw, ond bod y cyrff maen nhw'n ei coffau wedi marw. Enghraifft o drosiad yn y gerdd yw pan ni'n clywed clychau'r eglwys a mwezin y mosg, felly'r 2 draddodiad, Cristnogaeth ag Islam, ni'n clywed y sŵn yma'n dod ata ni yn farnadau llosg. Marnad yn draddodiadol yw cerdd sydd yn coffau rhywun sydd wedi marw, ond mae just cloch yr eglwys yn gwneud y gwaith yna, a wedyn mae'r ansoddair llosg yma yn ein hatgoffa ni mae wedi llosgu oedd y cyrff yma ar y cyfan. Mae'n gerdd eitha moel, does na ddim llawer o ryw ddisgrifio a gorbentyrru ansoddeiriau, ond mae yna un ansoddair sydd yn sefyll allan. Pan mae'n cyfeirio at yr 18fed ganrif, mae'n disgrifio hi yn farbaraidd. Mae'r barbariaid wrth gwrs yn draddodiadol yn cael eu cysylltu fel y bobl wyllt oedd yn dod ac yn ymosod heb unrhyw drefen arnyn nhw. Ond mae yna sŵn cras yn y gair barbaraidd.
Mae'n sefyll allan ac mae'n hoelio'n sylw ni wrth i'r sŵn a'r ansoddair weithio gyda'i gilydd i greu darlun o arswyd. Ac am bobl yr 20fed ganrif mae'n sôn,